Matam Pumbada Haijaduna Laklaba Wafamsing Manipur government Karisu Leitana Lourakpa Haibasi MAHEIROI KHUNNAIBU SINGNABANI HAINA MAHEIROI Loop Taruki MAIKEIDAGI PHONGDORAKLI MAHEIROI Loop Taruki MAIKEIDAGI THADORAKPA CHIROLAMADA Ayat apan aki tujung Leitana maning tamna mahai sangda mahai masing tamba haibasi MAHEIROI singi hakni haukiba chahi kayagi mamangdasu mahai sang singi campus-ta security force thamjenduna MAHEIROI singi mahai masing tambada akaiba kaya pibagi wafamsu laikre mahai sang amadi hostel na tingbasingda ayat apan pidana haiduna Manipur lengakta wafam kaya thamduna lakliba sigi mayokta khangna oirakliba pibam asi MAHEIROI KHUNNAIBU singnabani tungi yumbi oirakadoriba MAHEIROI KHUNNAI kansi mahai sangda security force thamjenduna mahai masingda ayat apan pibagi thawong asi amuk khanna matungda thokan biganu karigumba MAHEIROI KHUNNAIBU singnaduna asigumba luzadaba thawong asi thoglakpa tarabadi loop tarukna yamna lumna lawbaga loinana taraina laurakloi haina Manipur lengakta chirol asi kutangda cheksin wathamlakle